عافية في الدين والدنيا والآخرة، دافعة لكل شر، جالبة لكل خير لنا ولوالدينا وأزواجنا وأولادنا وذريتنا ولأصحابنا وأحبابنا ومشايخنا في الدين مع اللطف والعافية. وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بجاه سيد ولد عدنان، جامعة لكل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Bersyukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala kembali memberikan taufik hidayah serta inayahnya kepada kita, sehingga kita bisa menggunakan waktu dan mengisi umur kita hadir ke tempat yang mulia ini, melaksanakan kewajiban kita salat fardu zuhur dengan berjamaah dan kewajiban menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan harapan kita Allah Ta'ala menerima dan mencatatnya sebagai nilai ibadah, mengampuni dosa kesalahan kita, mengabulkan hajat-hajat kita, memudahkan urusan kita, dan menambah pengetahuan kita tentang ilmu agama yang bisa menyelamatkan kita dunia wal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam senantiasa tercurah ke hadirat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga, sahabat, serta pengikut beliau sampai hari kiamat. Mari kita perbaharui niat i'tikaf kita di masjid ini yang sering lupa. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku beriktikaf pada ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Innallaha la yu'til ilma liyu'adzibahu." Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak akan memberikan ilmu kepada orang yang akan Ia azab. Artinya, kalau seseorang itu takdirnya memang akan diazab, takdirnya masuk ke neraka, dengan sendirinya kada katuju ke majelis ilmu. Mudah-mudahan hari ini dengan kita melaksanakan salat fardu zuhur berjamaah, kita lanjutkan dengan hadir ke majelis ilmu. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang selamat dan beruntung dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, kita lanjutkan kajian kita kitab Tasawuf Penawar Bagi Hati yang dikarang oleh Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib, bin Abdul Muttalib, ya. Kita masuki bab yang ke-10 pada menyatakan ingat akan mati. Nah, ini bab yang terakhir dari kitab ini. Ketahui olehmu bahwasanya ingat mati itu, jar sidin, kelakuan yang dipuji, yang dituntut oleh syarak. Jadi agama kita nih menyuruh kita untuk ingat mati. Dan adalah ia sebab bagi membanyakkan ibadah dan sebab bagi mensedikitkan dunia dan angan-angan. Jadi jar sidin, bila kita tuh ingat lawan mati, nah itu kaina cangkal tuh kita beribadah. Dan sedikit kita lawan dunia, kada tapi anu banar lagi, karena pacang mati pang. Jadi menyedikiti urusan dunia dan kita kada panjang lagi angan-angan. Nya nang maulah orang tuh pian kada ingat mati, panjang angan-angan, banyak kehendak. Itu nang maulah orang kada ingat lagi lawan mati. Nah, dengan ingat mati jar sidin, nah cangkal tuh baibadah. Kada tapi anu tuh lawan dunia dan kada panjang angan-angan. Karena sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru dzikra hazimil ladzati fa innahu la yakunu fi katsirin illa qallalahu wa la fi qalilin illa ajzalahu." Artinya, banyakkan oleh kamu menyebut yang memutuskan segala kesedapan, yaitu mati. Karena bahwasanya mati itu tiada disebutkan akan dia pada ketika banyak angan-angan dan dunia, melainkan mensedikitkan ia akan dia. Jadi jar sidin bila disebutkan orang mati, ingat orang mati, kada panjang lagi angan-angan dan kada banyak lagi napa mencintai dunia. Pacang meninggalakan pang. Dan tiada disebutkan akan dia pada ketika sedikit amal ibadah, melainkan membanyakkan ia akan dia. Artinya bila orang ni pangulir beribadah, bila ingat mati rajin tuh. Al-Imamul Ghazali ada bakisah pian dalam kitab Ihya Ulumuddin. Ujar sidin ada orang dua laki bini hidup mapan sudah, cuman sauting kada bisi anak. Nah, jadi rupanya asa hambar jua nih, baubat ka situ kamari supaya bini mau batianan. Suatu hari datang ke seorang dokter. "Pak Dokter, yu pang parisaakan nah nih bini ulun nih kanapa jadi kada mau batianan?" Setelah diperiksa oleh dokter, ujar dokter, "Maaf aja pang sebelumnya nah. Kalau pendapatku," jar dokter, "bini pian ni dada gunanya lagi baubat." "Kenapa, Pak Dokter?" "Karena bini pian ni," jar dokter, "menurut pendapatku 40 hari aja lagi mati bini pian ini." Mandangar habar 40 hari lagi mati, uma, bulik pada rumah dokter, lamah limbai. Nang bini ni nang dapat habar 40 hari lagi mati, berubah drastis. Nang asalnya kada panyambahyang, cangkal banar sembahyang. Nang asalnya pamalar, jadi pemurah. Nang asalnya kada suah sembahyang tahajud, sembahyang tahajud bamamalaman. Nang asalnya lawan laki ni maningas, wuh, taat banar. Kenapa? Handak mati pang ya lah, supaya mati husnul khatimah. Artinya mati di penghujung hayat. Sehari, 2 hari, kada kisah, kada karuan makan, kada karuan guring, baibadah, handak mati pang. Sampai 39 hari, uma, bakurus kasihan nang bini. Napang kada tapi makan, kada tapi guring, baibadah tarus. Hari ke-39, gugup sehari aja lagi hidup. Nah, pas isuk harinya hari nang ke-40. Ayo, jar laki, jangan tapi bejalanan lagi, lalu mati tangah jalan ya lah. Hadang-hadang pagi kada mati, tangah hari kada mati, sore kada mati jua, sampai malam kada mati. Isuk hari pas hari ke-40 kada mati masih. Uma, nang ngaran nang laki ni kada kisah lagi ai. Sarik lawan dokter tadi. Badua laki bini mandatangi si dokter sambil bamamai nang laki, "Pak Dokter, ingatkah pian 41 hari nang lalu kami ka sini datang handak maobati bini nang kada mau batianan? Ujar pian bini ulun ni dada gunanya lagi baubat. 40 hari ja lagi mati. Ni 41 hari kadada mati-mati. Gara-gara pian madahi nang kaitu, biniku pokoknya baibadah tarus lagi, kada tapi makan, kada tapi guring lagi, nah baibadah supaya husnul khatimah. Kasian awaknya bakurus, kasian. Gara-gara pian haja madahi nang kaitu ni 41 hari kada mati-mati. Kasiannya biniku, kaduakan ka polisi saku ngini." Sakalinya dokternya tatawa. "Kanapa, Pak Dokter, tatawa? Mau hulut kah?" "Kada," jar Pak Dokter. "Berarti," jar dokter, "resepku ni berhasil." "Resep apa, Pak Dokter?" "Sebenarnya," jar dokter, "bini pian jadi kada mau batianan, kelebihan lemak. Mun kusuruh diet, ndak kawa ding ini, urangnya gancang makan ngini. Baik kupadang handak mati haja, Dokter." Nah, iya tadi kada takaruan makan, kada ibadah aja lagi. Pas bakurus, han bakurus lo jar dokter. Berarti resepku ini berhasil supaya inya mau bakurus. Ayo bulikan ke rumah jar dokter. Ulah lagi anak, insya Allah jadi. Nah, ini kisah bukan sekedar kisah biasa. Imam Al-Ghazali menulis kisah dalam kitab Ihya Ulumuddin. Artinya pintarnya sidin maulah kisah nih, maulah contoh. Ujar sidin, kita ini hidup seharusnya seperti perempuan nang dapat habar 40 hari lagi mati tadi. Karena kita ini kada kawa memastiakan umur kita, ya lah. Bisa jadi 40, bisa jadi jua kurang, bisa jadi jua labih. Kada tahu kita. Karena wayah ini nang ngaran mati ini ya lah, kada mesti harus garing, nang wagas ada aja nang mati. Kada mesti harus tuha, banyaknya nang anum mati. Ada pian wadah kami dulu pagi basapu halaman, jam 10 rabah mati. Ada nang laki ni bertahun-tahun sudah garing, nang bini manggaduh. Pas pengumuman innalillah, ih nang bini nang maninggal, nang manggaduh. Siapa tahu di umur. Ada lagi pian. Pamandian mayit nelpon ulun. Kayapa menurut pian ulun ni nah? Nyong kanapa? Kami ni handak mamandi urang mati. Pas handak mamandi, sakalinya nang bini baucap, "Aruah ni ja balum mandi bakas malam tadi," ja. Eh, apanya maksudnya? Eh, malam tadi sawat haja bagawian hulu, subuhnya mati. Nang kami takunakan ja banyak, sakali kah mamandi ini dua kali kah? Soalnya kan junub lawan mandi mayit. Jar ulun sakali mayu ai. Mandi mayit sudah mancakup mandi junub tadi, ha? Ada nang asik-asik apa? Asik-asik baruku, mati ya. Rukunya pang gugur, mati ya. Ada nang asik nelpon, mati. Habis pulsa, lain pulang. Artinya ngaran umur kada tahu lagi kita. Nah, dengan ingat mati, jar sidin, coba lihat tiba binian tadi. Dapat habar 40 hari lagi mati, berubah drastis langsung. Nah, jadi itulah nang jar sidin tadi, ujar Nabi tadi, bila ingat mati, nah insya Allah cangkal beribadah. Masalah dunia kada pemikirakan lagi, angan-angan kada panjang lagi. Nah, kemudian nang ngaran ingat mati itu sebenarnya nya macam-macam urang pian madahkan ingat mati ngintu. Ada nang manukar kain kaci badahulu, ya. Bisa jadi jua, ya lah. Nah, sidin waspada. Ada nang maulah, kawan ulun maulah apa ngarannya, nang samin, nang atangannya gitu. Bangaran sudah. Wih. Mantap jar sidin ini ingat mati malah di grup ulun sudah siap batulis ngaran sidin. Ada nang manakuni, tanggalnya sudah kada ditulis, kada jawab sidin. Kalau menurut ulun nang ngaran ingat mati itu bagus bujur haja. Cuman menurut ulun nang ngaran ingat mati itu bukan itu yang dimaksud. Karena mun masalah kain kaci kena bisa urang nukarakan ya lah. Kada mungkin urang kada nukarakan kira-kira kain kapan gitu. Yang dimaksud ingat mati ini, nih ingat mun aku nih mati kayapa kira-kira? Adakah masih lagi sembahyang nih nang tatinggal? Munnya kada ada, heeh, syukurilah. Amunnya ada tatinggal, capati ayu diqadha. Hutang masih kah ada lagi tatinggal, mun ada capati bayari, luku mati bakajutan. Kesalahan lawan urang lain adakah masih nang balum lagi minta maaf, minta halal, minta ridha balum, ayu capati minta, luku mati, luku tabawa mati. Itu nang dimaksud ingat mati. Artinya supaya jangan sampai dosa ini tabawa mati. Nah, adanya bah aja mati jua. Kada kaintu disuruh. Adalah disuruh ingat mati ini Nabi nyuruh hati-hati dalam hidup. Nah, ayu capati dosa minta ampun. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah. Kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, "Aktsiru min dzikri hazimil ladzat al mauti." Banyakkan oleh kamu akan menyebut yang memutuskan segala kesedapan, yaitu mati. Nah, jadi banyakinya Nabi ingat ngintu. Kemudian lagi ditanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ayyul mu'minina aqyasu?" Qala aktsaruhum lil mauti dzikran wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan ulaikal aqyasu. Artinya, yang mana sekalian orang yang beriman yang lebih pintar. Jadi urang batakun lawan Nabi, siapakah orang beriman nang pintar ngintu? Nabi menjawab, yaitu yang lebih banyak mereka itu menyebut mati dan yang lebih elok mereka itu bersedia bagi barang yang kemudiannya. Nah, mereka itu jua sekalian yang pintar atau yang cerdik. Jadi ujar Nabi, orang nang pintar itu yaitu orang nang banyak menyebut mati dan bersedia, artinya mencari bekal untuk hari kemudian kaina. Mun aku mati, napa kira-kira nang kubawa? Itu ingatakan kita. Karena pian, ibadah kita nih, nang kita ibadahkan saat ini nih, akan kita rasakan manfaatnya nanti asal melalui tiga tahapan. Bila kada melalui tiga tahapan nih, parai ibadah kita. Kada kawa kita rasakan manfaatnya. Pertama nih, kebaikan kita nang bisa kita manfaatkan nanti di hari kiamat, di dunia nih harus diterima dahulu. Arti diterima itu bujur gawiannya dan bapahala. Nya ada cuman sah aja kada diterima ada. Sah tu artinya gugur kewajiban, nilainya belum tahu. Nah, kalau diterima berarti ada nilai. Kemudian yang kedua, bila sudah diterima ibadah kita, kemudian yang kedua, jangan sampai hilang ibadah kita tu pahalanya. Apa-apa haja nang maulah ibadah tu hilang pahalanya. Pertama di antaranya karena murtad, habis pahala. Kemudian nang kadua, pahala tu jadi hilang apabila kita riya dalam ibadah. Baibadah cangkal lah, cuman niatan di hati supaya dipuji urang, supaya dimuliakan urang, supaya diangkat urang. Parai, kada jadi pahala, kada kawa kita rasakan manfaatnya nanti. Nang katiga karena ujub, marasa harat, asa saurang sudah pambanyaknya ibadah. Nah, ujub, kada ingat lagi itu pertolongan dari Allah, kada jadi pahala jua. Nang kaampat, nang kada jadi pahala jua, ibadah itu disesali, manyasal. Nyasal aku naik haji jar, tajual tukuku. Nah, napa disesali? Artinya syukur sawat kawa naik haji nah. Tamasuk jua nang mahilangakan pahala itu al-mannu bis sadaqah, katuju manyambat-nyambat sadaqah, bari urang tu au disambat-sambat ai. Bari urang au sambat intu ai. Maka kasihan urang disambat. Saruan taimbai, iya kaja baju barianku samalam ini. Oh, masupannya urang. Kada jadi pahala lagi. Nah, artinya jangan ada penyakit, beri penyakit batin ngarannya nih. Jangan ada penyakit batin. Bila sudah lewat tahapan ini, nang katiga, di hari kiamat kaina sebelum batimbang amal, ayo, adakah pernah menzalimi orang di dunia ini? Baik menzalimi, manipu urang, menyakiti urang, atau hutang kada sing bayaran, kaina ambili urang amal baik kita. Na'udzubillahi min dzalik. Nah, bila kita kadada menzalimi urang, salamat berarti amalan kita nih. Kan jadi amal soleh kita akan kita rasakan manfaatnya asal melalui tiga tahapan ini. Nah, itu nang kita pikirakan, kira-kira bekalku ni kaya apa kira-kira ni mun aku mati? Jangan-jangan hilang tangah jalan ngini. Nah, jadi ujar Nabi, urang nang pintar itu adalah urang nang banyak ingat mati dan memikirkan apa bekalnya nanti ke negeri akhirat. Hadirin Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, sampai di situ ada ingin ditanyakan, silahkan. Bapak-bapaknya? Kadada. Ibu-ibunya? Kadada jua. Ya, mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya. Mudahan paham dan mengerti, mudahan kita cangkal beribadah, mudahan dosa kesalahan kita diampuni Allah Ta'ala dan diselamatkannya dunia wal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat, al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من أهوال أهل النار. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن عمل لا يرفع، ومن دعوة لا يستجاب لها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم تقبل يا كريم.